Khoi, khoi ho, yo khoi ro na te. Thip vo, pastor pa ding de, tai thip vo. Tunia Inpi pu le authority ho hung kihouto uva, abana kho le veng ibol diu ahitan, Board of Deacon hon ipi nagel uvam? Tuni hin Abraham maicham, Isaac maicham, Jacob maicham khat khut masapen u hite tia nin hetsah u chu kei jong kakipah in, nalhacha pu Gambih pastor khat hinan kakipah in, Gambih thakhel in nabonchau chunga ahi deh in, hiche Haotah Khullen Baptist Church, Pathen lenggam lungmong lhamon ngana diu mun khat tundoh thah kit dinga nachungchang a hin, hichan chan in puitu Emmanuel Pathen chu jana le thangvahna kapen ahi. Tahin, ibol masat pen u ahi tin, athu le la hoi namang tan tin, ana kin hin ati papa chim chim chim. Chun, sum, Napu napa nep pusa, gollui laiya gam kisong chu nangma potdoh lou ven. Abana 23 chang 10 a, phabei chagate lou lai jong, lunga jong, valut da. Thutheng simna vang, houbung mite, keiman taona khat hin mang masa pi ding kati, tao hite. Ka kong kilhan ko hi. Amen. Kipa min, ithupi uva chun chomkhat ga che kit leu hen. Tuni hin gam kanai pu pa te ho. Songpu ipu het ti le, Pathen in hou masa a hou. Pu le pa te ho. Abana seina chun, gollui laiya gam kisong, nangman potdoh lou ven, lou ven. Well begin is half. Thengso tai, ka pal thengso tai, ka pal thengso tai. Ei huhhingpa langa lengin ka pal thengso tai. Keiman declare kan bol masangin taona khat hin mang kate, tao hite. Vo loupi chungnung ka Pau Pathen, nangman Abraham maicham, nangman maicham a kingaito, kitia kisei bangin, tunin hilai muna hin Haotah houbung, kho le veng, bolna vangkho thah khat hung kitungdoh thei dinga phat phat nikho pha lam theina, nanga um thilpha jouse keiho chunga nahin koi a, keiho nanga lampi kan kiholdoh uva tuna hiche leiset mun khat kichoh jou thei a lhagao tahsa a um thei tah jeh in, ka kipah uvin hichan chan ipuitu Emmanuel Pathen nang ka thangvah uvin ahi. Hiche bolna vei gam lei hi nangman lhagao tahsa a phattheina boh a, ka bol khah lou nau, ka cher khah lou nau hijongle nehlhinna, chahlhinna, ka pu ka pa teuvin aseina a chun, lou dungsao te changlha hungin, lou vailen te changlha hungin, jukai thanglha, vakai thanglha, changlha hungin, napu napa bolna ngai kahi changlha hungin ati bang hilai a hin, Changlha, mimlha, mihemlha, kilungtona Zion gam lam jotna dinga na maicham mun khat ding nei thensoh peh uvin nahenga katao ahi. Acheng ni ho jong tidam ludam namlou le koiham nangma houbung satheng suhana nanga dinga na lenggam na tong ding. Hiche muna hin Pakai Pathen, lhagao a ding jong manchah phapha hung kondoh nahi hen. Minu mipa te ho mitlhi longa, mitlhi senga, nangma gam lam ngaina a, hiche maicham mun chu hiding nahenga katao nahi. Hiche va hin, tidam ludamna tehse tamtah, lukang khia hinna, damtheina, phattheibohna, khopi hihen tin nahenga katao nahi. Nungah gollhang ho jong hiche va kona seijui phatah tah hung lengdoh ding nahenga kataopeh ahi. Chapang ho jong tidam ludamna le apen sol imal bou hi phatah cha a, hitobanga chu nanga dinga, tidam ludama nanga dinga loupina thangvah vahchoina pehna kho le, lhangmuma khopi chu kisel thei poi kiti banga hiche khopi hi nanga dinga hung kisel louva, hitobanga chu tahlah jing thei dingin nahenga kataopeh ahi. Hitiho jouse chu vangphat ding kon nachung mang Pathen in hiche hin mai nget in lang, nalungsetna Lhagao Theng in vengkol hin kithopin tan nahenga katao ahi. Hitiho jouse chu eihuhhingpu Nazareth Jesu Christa min chun neisanpeh un. Amen. Abonchan hung touvin lang, keiman declare hin bol tange. Tuni nisim 7, lhakao ahilouleh tuncha, Pakai kum, kum 2026, misim ni nidan 12, chomtah hin, hiche Haotah Khulen vangkho hi lhagao le tahsa a khantou machalna ding le inga jing u, Pakai lenggam lungmong lhamong a inga theina ding uvin, Reverend Pausei Haokip KBC Gambih number 25 in, Apa Pathen, Chapa Pathen, chuteng le Lhagao Theng Pathen minin lhandohna le pehdohna kanei tai. Mipin amen tiuvo. Amen. Hiche bolna vangkhoa cheng jouse chunga, chungmang, chungmangpa solang khuna ti chu kipana cham le lungmon chule houtu houcham in kumtu hen. Pathen in eilungset u hen lang phatthei eiboh jing u hen. Chule eiho chunga hin amaivah nisa bangin vah jing jeng tahen. Psalm number 66 chang 1. Amen. Amen. Tuni kin thempu Reverend PP Haokip lhandohna le phitna thumal ho chu ahije. Gambih Pastor Circle number 25, Kuki Baptist Convention, India. Hiche hi agin thip ta jongle, phatecha officer file a nama a date ani kho, suhmil ni le, hiche joh ahi bou e tia hetdoh thei dingin hiche hi, Pu Inpi Pu kona in peng kati aman kipah tah in sanpeh le, keima phat jong chen chi ta ding dan e. Hallelujah. Kona man, man, man hi kisei kit tante. Kipa, tai thei a um hi Pathen chu thangvahna nei u hitin, aban phat ana chal lhakit u hitin, kipa thilpeh. Hung in lang thil teni chu hin choi in lang. Kasule. Program man nau chu hichan chu hitan tin la. Phat chaina dingin, chadonna ding kagomin, Pa Suya min taona hin man tin chu tuni phat lo chaina hung hi ding ahi tai e. Pa Yam chu phat ni kitao chu. Hei, Pathen henga kipa thu seina le, chadonna ding taona nei tau tin. Hallelujah, hingjing ka Pathen u. Ka kipah tange ve Pakai. Tuni khoa Gambih Pastor pa, Reverend Pillar Pause. Ama tahsa jing tah a an neipi toh ahung lhon a. Hiche Haotah Khullen, chenna ding mun te ho. Lut theina ding le, kipa thu seina, ahung neipi jal in jong, phattheibohna neipi jal ma jong kipa. Pathen phattheina gam, Pathen phattheibohna gam chu athah a tundoh thei a aum jal in, avel vel in Pa Pathen kathangvah e. Tuni, Haotah Khullen, tuni abana kamu thei jeh uvin, imu thei ding jeh uvin Pathen kathangvah e. Hitabang igam leiset kidalha ta jongle, tunia hilai mun Khullen khel a khothah ilamdoh thei jeh uvin Pathen in ichung cheh uva phattheiboh hen o. Abol ho, akalsong ho jouse jong Pathen in damna pe jing tahen. Acheng ho jong, ahung cheng dingse jong Pathen in eiveng jing uvin tin, Pathen loupina seidohna khosung le vengsung hihen. Kakipah e. Kipa ume, tuni Haotah Khullen ana mang ta jongle, Haotah Khullen khosunga kondoh jouse, hiche muna kho le veng abana tungdoh thei dinga eikoipiu Pa Pathen thangvahna man lang, acheng ding ho chate naote, nute pate ho jouse jong Pathen in phattheiboh jing hen lang, kimanchahna ijakai jouse a Pathen in eidinpi jing kei hen o, kipa ume. Tuni date 7, alha 3 ta chuna. Lha 3 nikho in Haotah Khullen gal le tol a kon in ana kidalha hen lang, kho le veng ana mang ta jongle, tuni athah beh a chulai khomun lut kit thei ding le khosa kit thei dinga Pa Pathen in phatthei aboh a haosate, tuni a chulai khomun khenso ding le hilai khomun a, khomun Pakai mina lhandoh theina dinga kakikhop khom uva, khomite jouse kakimuto thei jal uvin, Pa Pathen phattheibohna kidang tah kachan jal uvin, hatchungnung Pathen kathangvah in, acheng agih jouse Pathen in phattheiboh intin, Pathen in kho le veng lentah tah, khopi tah hin so tahen o. Kipa. 1981 in Haotah gam a Haotah Khullen mun kho ana kisat pen in, nomtah in u le nao le houbung thanomtah in insung khat tabang in ana kim. 2000, 23. 23 May tarik 3 in Meitei gal jeh in ahung kijam cheh in u le nao ingei changse toh phat chomkhat imun chom cheh a ana kim kha. Tuin ingei changse ho jouse Pathen in phattheiboh uvin, kikhop khom theina dingin Haotah Khullen mun dingin hiche lai Hailei Pari sungtah na crore 3 in akichoh in, tunia pen a hi Haotah Khullen a cheng khom ding. Alen alal ahilou le haosa upa, Head Deacon, VA, ahilou le Simang pachong ho, haosa le Simang pachong hon jong thanom tah a kingaito in, hiche lai mun hi khosat ding, vengsat ding in akigong, akisei ding jin, mipite le houbung mipite le khosung mite ho jouse akipah soh kei uve ti tunia kana kol le kamaichanga asei jeh uvin achung cheh uva kakipah in, damsot hen, hiche lai kho jong damsot hen lang, haosa le houbung lamkai ho jouse jong damsot hen, ahile nungah gollhang ho jouse jong damsot hen. Thil phatah tah hung kisep doh hen lang, mi ching tahtah le mi them tahtah, lhagao thu a hijongle, vannoi leiset political lang hihen lang, ahilou le hetna, chihna, service dang dang hijongle, hiche lai mun a konin Manipur hijongle, India sung hijongle, hung kisep jah teitei hen ti hi Pathen koma kataona le mipite ngaichatna jeh in Pathen phattheiboh peh tahen tunia kaseina chu. Sei ding tampi tah aumin, ahivangin la seilang tampi tah ahi dingin kaseina chu chan chu tante, kakipah e na. Kipa umin tuni nikho a hilai muna cheng thei dinga khosung mite toh kipa le thanom tah a khosung thensona kanei jeh in Pathen loupina changin, hiche hung kisatdoh le acheng jouse nungah gollhang khantouna le khosung machang nang Pathen lama dinga loupina chang tahen, kakipah e.